Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чечек ҫыххи вырӑнне медицина хатӗрӗ. Шупашкарти иккӗмӗш шкулта Пӗлӳ кунӗ тӗлне акци йӗркеленӗ. Дементьев урамӗнчи иккӗмӗш ҫурта авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен юсамалла. Ҫуркунне ҫӗр ирӗлнӗрен тротуарсемпе подъезд умӗ путса кӗнӗ. Республикӑри шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗр. Вӗренекенсен йышӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 3000 ытларах. Кӑҫал вӗренӳ учрежденисене тӗпрен юсама, ҫӗнетме бюджетран ҫур миллиард тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ача сачӗсем, шкулсем, техникумсемпе университетсем авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ачасене кӗтсе илме хатӗр-и? Кун пирки республика правительстви тунтикунсерен ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ асра юлмалли кун. Республикӑра 1030 вӗрентӳ учрежденийӗ ачасене йышӑнӗ. Вӗсене тӗпрен юсас, ҫӗнетес ӗҫсем вӗҫленнӗ. Ятарлӑ комиссисем тухса тӗрӗсленӗ. Виҫӗ шкул тӗлӗшпе ҫитменлӗхсем тупса палӑртнӑ. Анчах ҫитес вӑхӑтра шкул администрацийӗсем вӗсене татса пама сӑмах панӑ. Ҫавӑн пекех пӗр ача сачӗ документсене вӑхӑтлӑ хатӗрлесе ӗлкӗреймен. Хальхи вӑхӑтра шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учрежденисене 70 пин ытла ача ҫӳрет, 29 пин ача черетре тӑрать. Виҫӗ ҫултан иртнӗ ачасене садикре вырӑн уйӑрманнисене урӑхла майпа вӗрентме палӑртнӑ. Вӗсен воспитатель пулӗ. Вӑл вара вӗсемпе килтех уроксем ирттерӗ. Уйрӑмах ҫак ыйту ача ҫурчӗсенче пурӑнакансемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Ҫемье хӳттине, ӑшшине туйма пулӑшас тӗллевпе Вӗрентӳ министерстви ҫак ҫӗнӗлӗхе пурнӑҫа кӗртме хатӗр. Чӑваш Енре кӑҫал 470 вӑтам пӗлӳ паракан шкул ӗҫлет. Елчӗк, Шупашкар, Патӑрьел, Ҫӗрпӳ, Пӑрачкав районӗсенчи пӗчӗк йышлӑ пӗлӳ ҫурчӗсене хупнӑ. 5300-шӗ иккӗмӗш сменӑна ҫӳрӗ. Республикӑри вӗрентӳ министрӗ Владимир Иванов малашне иккӗмӗш сменӑсене пачах та хӑварманни пирки каларӗ. Ҫавӑн пекех хӑш-пӗр шкулта ача йышӗ сахал пулнипе вуннӑмӗш классене йӗркелеменнине пӗлтерчӗ. Анчах та ашшӗ-амӑшӗн тӑруках хӑраса ӳкмелле мар. Мӗншӗн тесен тепӗр ҫул ӑна каялла тавӑрма пултараҫҫӗ. Ялсенче 180 ытла педагогика ӗҫченӗ ҫитменнине те палӑртрӗ министр. Шкултан вӗренсе тухакансем ӗҫ профессисем суйланине те палӑртмалла. Ҫавӑнпа вӗсем ытларах чухне тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн профессиллӗ пӗлӳ паракан тӗрлӗ учрежденине ҫул тытаҫҫӗ. Кӑҫалхи вӗренӳ ҫулталӑкӗнче 27 пин ача ӗҫ профессине алла илме кӑмӑл тунӑ. Аслӑ пӗлӳ илес шухӑшлисем вӑхӑтлӑ экзамен кӑтартӑвӗсене тӑратма, документсене леҫме ӗлкӗрнисем тӳлевсӗр майпа вӗренеҫҫӗ. Регина Кубайкина, Сергей Рябчиков, Республика. Ыран 265 пин ачашӑн уяв ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ пуҫланӗ. Пин ытла вӗрентӳ учрежденийӗ алӑкӗсене уҫӗ. Вӑл шутра ача сачӗсем, шкулсемпе професси паракан учрежденисем. 126 пин ача шкул партти хушшине ларӗ. Вӗсен йышӗ пӗлтӗрхипе танлаштарсан 3000 ытларах. Пӗрремӗш хут шкула каякан ачасен йышӗ те ӳссе пырать, вӗсен йышӗ 12 пин те ултҫӗр ытла. Ҫавӑнпа та эпир шанатпӑр, ҫак ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ, ҫак пӗрремӗш хут шкула каякан ачасемшӗн уяв пултӑр тесе ашшӗ-амӑшӗсем вӗсемпе пӗрле савӑнасса шанатпӑр. Ҫавӑнпа та чи малтанах ҫак ачасене сӗнес килет, юратнӑ учительсем пулччӑр вӗсен. Вара учительсен учительсене ман мӗн калас килет, сире питӗ пысӑк тав, ҫавӑн пек пысӑк ӗҫ тунӑшӑн, ачасене воспитани панӑ ӗҫре хӑвӑр чуна, чӗрене панишӗн. Ҫавӑнпа пӗрлех ӗнтӗ паянхи кун тав сӑмахӗ калас килет ашшӗ-амӑшне. Вӗсем пирпе пӗрле, учительсемпе пӗрле, пӗрле ӗҫ туса ачасене воспитани пама тӗллев лартса пирпе ӗҫленишӗн. Ҫавӑнпа та пурне те ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ ячӗпе саламлатӑп, ӑнӑҫу, телей сунатӑп. Вӗрентӳ тытӑмӗнче ҫӗнӗлӗхсене пурнӑҫа кӗртме пулӑшас тӗллевпе 20 грант пама йышӑннӑ. Ӑна илекенсенчен пӗри – Элӗкри Иван Яковлев ячӗллӗ вӑтам шкул. Унта пӗлӳ кунӗ умӗн пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Элӗкри Иван Яковлев ячӗллӗ вӑтам шкул районти чи пысӑк пӗлӳ ҫурчӗ. Кунта 610 ача ӑс пухать. Пӗлӳ ҫуртне ачасене таврари ялсенчен виҫӗ автобус турттарать. Кунта пултаруллӑ, хӑйсен ӗҫне чунтан парӑннӑ 50 ытла вӗрентекен ӗҫлет. Вӗсенчен саккӑрӑшӗ аслӑ категориллӗ. Вӗренекенсем тӑтӑшах район, республика, Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑсене хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑнаҫҫӗ. Ҫакӑ тата ытти ҫитӗнӳсемшӗн Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн грантне тивӗҫнӗ те вӗсем. Грант укҫи вӑл, эпир пӗлетпӗр, налог тӳлекенсен укҫи. Ҫав налог тӳлекенсен укҫине пирӗн пӗлсе усӑ курмалла. Пӗр тенкӗ те сая каймалла мар. Ман шутпа, ҫак гранта пула эпир хамӑр материальнӑй базӑна ҫирӗплетме пултаратпӑр тата ҫӗнӗ технологисем аталантаратпӑр. Ҫитӗнӳсем тӑвасси, паллах, ертӳҫӗрен те нумай килет. Владислав Константинович мӗн университет пӗтернӗренпех ҫак шкулта ачасене пӗлӳ парать. Историпе обществознани урокӗсене 20 ытла ҫул ертсе пырать. Хӑйӗн предмечӗсене тӗрлӗ меслетпе интереслӗрех тума тӑрӑшать педагог. Хальхи информаци технологийӗсене анлӑ усӑ курни ӗҫ тухӑҫлӑхне самай ӳстерет тет вӑл. Эпир 2005-мӗш ҫулта электронлӑ дневниксем кӗртме пуҫларӑмӑр журналсем, 2006-мӗш ҫултанпа хута ятӑмӑр. Виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ эпир халь хут журналсемсӗр ӗҫлетпӗр, электронлӑ журналсемпе, дневниксемпе ӗҫлетпӗр. Тата дистанци енӗпе вӗренмелли технологисене аталантаратпӑр. Паянхи куна пирӗн ачасем шкулта кашни кабинетран интернета кӗме пултараҫҫӗ, Wi-Fi технологисемпе усӑ курса. Хӑш-пӗр предметсене эпир хут кӗнекесем усӑ курмасӑр вӗрентме пултаратпӑр. Ачасен тавракурӑмне аталантармашкӑн, пӗлӗвне ӳстермешкӗн шкулта тӗрлӗ кружок ӗҫлет. Вӗсенчен пӗри – ҫамрӑк геолог. Ӑна учитель профессине чунтан юратакан Людмила Петрякова ертсе пырать. Ҫак предметпа иртекен кашни олимпиадӑна хутшӑнма тӑрӑшаҫҫӗ унӑн вӗренекенӗсем. Пӗрре мар малти вырӑнсене йышӑннӑ. Нумаях пулмасть вӑл ертсе пыракан ушкӑн Тюмень хулинче иртнӗ ҫамрӑк геологсен вуннӑмӗш олимпиадине хутшӑннӑ. Унта Раҫҫейӗн тӗрлӗ кӗтесӗсенчен 400 ытла вӗренекен, ҫавӑн пекех Узбекистан, Таджикистан, Монголи, Казахстан ҫӗршывӗсенчен ачасем хутшӑннӑ. Пирӗн пулчӗ унта гидрологипе. Гидрологипе, паллах, юханшыв юхакан скоростьне определять тумалла пулчӗ, виҫмелле пулчӗ. Палеонтологипе пирӗн ҫӗршывра, ҫӗр ҫинче малтан пурӑннӑ ӳсен-тӑрансене, малтан пурӑннӑ чӗрчунсене, вӗсем хытса ларнӑ чулсем пулнӑ, ҫавсене пӗлмелле. Иван Яковлевич Яковлев хӑй уҫнӑ ҫак шкула. Паянхи кун та аслӑ вӗрентекенӗмӗр халалӗсене ӑша хывса пурӑнаҫҫӗ кунта. Ачасем шкулта ҫирӗп тата тарӑн пӗлӳ илччӗр тесе витӗмлӗ ӗҫлеҫҫӗ. Икӗ Совет Союзӗн геройӗсем Мирон Ефимовпа Федор Орлов, чӑваш халӑх поэчӗ Илья Тукташ, чӑвашсен паллӑ ҫыравҫи, журналисчӗ, педагогӗ, философӗ Гурий Комиссаров тата ытти нумай паллӑ ҫынсем вӗренсе тухнӑ кунтан. Паянхи вӗренекенсемшӗн вӗсен тӗслӗхӗ маяк пекех малалла утма хистет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Ыран Шупашкарти иккӗмӗш шкулта вӗренекенсем пӗлӳ ҫуртне чечек ҫыххисемсӗр килӗҫ е юратнӑ вӗрентекенӗсене сенкер хӑю ҫыхнӑ пӗр кӗл чечек парнелӗҫ вӗсем. Ку шкулта йӗркеленӗ акци палли. Шупашкарти иккӗмӗш шкулти иккӗмӗш класра ытти ҫӗртри пекех ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн ашшӗ-амӑшӗн пухӑвӗ иртнӗ. Кунта пӗр вӗренекен пӗлӳ кунне килейменни паллӑ пулнӑ. Ку чирленипе ҫыхӑннӑ. Ырри ҫумра ыркӑмӑллӑх акцине пуҫарса ярас шухӑш ҫакӑнтан ҫуралнӑ та. Ачасем пӗлӳ кунне пысӑк чечек ҫыххисемпе килмӗҫ. Перекетленӗ укҫа-тенкӗпе вара ача-пӑча больницине оборудовани илсе пама йышӑннӑ. Шутласассӑн, чечек парнийӗ пӗрремӗш сентябрь ячӗпе чи лайӑх парне. Анчах та кун ҫине тепӗр енне пӑхма пулӑшать ҫак акци. Эпир вара пысӑк чечек ҫыххи илес вырӑнне чирлӗ ачасене пулӑшма шутларӑмӑр. Пирӗн акци символӗ хитре роза. Эпир ӑна кӑвак лента ҫыхрӑмӑр. Ҫак тӗс тата ҫак тӗс таса сывлӑша тата та сывлӑхлӑ пулнине пӗлтерет. Юн таппине виҫмелли прибор пульмонологи уйрӑмне кирлех. Больницӑна ҫак хатӗре парнелерӗҫ те. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Екатерина Куприна, Расиль Мухаметов. Акконд пылак апат-ҫимӗҫ кӑларакан предприяти экономикӑри йывӑрлӑхсене пӑхмасӑр ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев кондитер фабрикин ӗҫ-хӗлне унӑн пуҫлӑхӗпе Валерий Ивановпа сӳтсе яврӗ. Акконд фабрика Раҫҫейри пылак апат-ҫимӗҫ туса кӑларакан чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан кунта кӑтартусем самай ӳснӗ. Ӗҫ вырӑнӗсен шутне пысӑклатсах тӑраҫҫӗ. Валерий Иванов фабрика пуласлӑхӗшӗн пӑшӑрханмасть. Производствӑна 20% ӳстерме тӗллев лартнӑ. Вӑл 8 миллиард тенкӗпе танлашать. Михаил Игнатьев ҫак фабрика республикӑри экономикӑшӑн пӗлтерӗшлӗ предприяти пулнине палӑртрӗ. Шупашкарти Дементьев урамӗнчи иккӗмӗш ҫурта авариллӗ ҫуртсенче пурӑнакансен куҫмалла пулнӑ. Анчах кӗтмен йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑран ҫак ӗҫ тӑсӑлса кайнӑ. Ҫурта хӗлле ҫӗкленӗ. Ҫуркунне юр ирӗлсен ҫурт умӗнчи тӑпра ишӗлнӗ. Кунти 240 хваттер авариллӗ ҫуртран куҫакансем. Тепӗр улттӑшӗ нумай ачаллисем валли. Строительство министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗрӗслев хыҫҫӑн ҫурт стенисенче ҫурӑлнӑ вырӑнсем ҫук. Халӗ ҫурт никӗсне ҫирӗплетмелле. СУАР подряд организацийӗн ҫак ӗҫе ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗччен вӗҫлемелле пулнӑ. Ӗҫсем калӑпӑшлӑрах пулнӑран ӗлкӗреймен. Халӗ авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен вӑхӑт панӑ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Кӑшаркассинче канмалли кунсенче хӑрушӑ инкек пулнӑ. Амӑшӗпе ывӑлӗ тата вӗсен икӗ кӳрши нӳхрепе ҫӗрулми антарма тӑнӑ. Маларах армути ҫунтарнӑ пулнӑ, вӗсем тӑваттӑшӗ те сӗрӗмпе наркӑмӑшланса вилнӗ. Ҫул ҫинче те сыхӑлӑх пирки самантлӑха та манмалла мар. Куславкка районӗнчи авари пирки ШӗМ пресс-служби пӗлтерет. Канмалли кунсенче Куславкка районӗнче виҫӗ машина ҫапӑннӑ. Инкекре ултӑ ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ, вӗсен хушшинче пӗр ача та пур. Ҫурла уйӑхӗн 29-мӗшӗнче ирхи ултӑ сехет те 40 минутра Куславкка районӗнчи Ершер ялӗ тӗлӗнче пӗр харӑсах виҫӗ машина ҫапӑннӑ. «Москвич» 21 41, грузсем турттаракан «Рено» тата «Шевроле Лачетти» ҫӑмӑл машина. Ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑх инспекцийӗн ӗҫченӗсем шучӗпе, «Москвич» водителӗ хирӗҫ килекен фура умне сиксе тухнӑ. Унтан фура «Шевроле Лачетти» машина ҫине кӗрсе кайнӑ. Инкекре ултӑ ҫын пурнӑҫ татӑлнӑ, вӗсен хушшинче 13 ҫулхи ача та пур. «Москвич» салонӗнче тӑватӑ ҫын, упӑшкипе арӑмӗ, хӗрӗ тата мӑнукӗ пынӑ. «Шевроле Лачеттипе» вара виҫӗ арҫын ҫула тухнӑ, вӗсенчен пӗри ҫеҫ сывӑ юлнӑ. Транспорт хатӗрӗсем пурте Тутар Республикинчен пулни паллӑ. Халӗ пулса иртнине тӗпе хурса уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ, инкек сӑлтавне следстви палӑртӗ. М-ҫиччӗ ҫул ҫинчи Мӑн Ҫавал урлӑ хывнӑ кӗпере темиҫе ҫул юсаҫҫӗ ӗнтӗ. Ӗҫ графикне темиҫе хутчен те пӑхса тухнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ кӗперӗн пӗр енне авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен юсаса пӗтерме хушнӑччӗ. М-ҫиччӗ федераци ҫул ҫинчи кӗпере малтанах палӑртнӑ подрядчиксем туса пӗтереймен. Унтан строительство ӗҫӗсене Башкир-Автодор организацие панӑ. Строительство ӗҫӗсене кӗр ҫитиччен вӗҫлемелле пулнӑ. Кӗпере юсанӑ ҫӗрте 63 ҫын тӑрӑшать. Ҫул сарма пуҫланӑ, анчах бетон асфальтпа тивӗҫтерекенсем ӗҫе чарса пыраҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнче кӗпер ҫинчен пӗр енчи ҫула уҫма палӑртнӑ. Мӑн Ҫавал ҫинчи Вӑрнар районӗнчи кӗперӗн тӗп юсав ӗҫӗсем те вӗҫленмен. Нумаях пулмасть юсав хатӗрӗсем ҫителӗксӗр пулнӑ пирки ӗҫсем икӗ эрнелӗх чарӑнса ларнӑ. Халӗ малалла пыраҫҫӗ. Чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗччен Чӑваш Автодор кӗпере пӗтӗмӗшле юсаса пӗтересшӗн. Паян Раҫҫейре ветеринари ӗҫченӗсен кунӗ. Кӑҫалтан ӑна патшалӑх уявӗсен йышне кӗртнӗ. Чӑваш Енре ҫак тытӑмра 600 ытла специалист тӑрӑшать. Чӑваш Енре ветеринари служби 20-мӗш ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче йӗркеленнӗ. Паян ҫак тытӑм ӗҫ-хӗлне ҫӗнетме тӑрӑшаҫҫӗ. Иртнӗ ҫул участоксене оргтехника вырнаҫтарнӑ, эмелсем валли холодильниксем туяннӑ. Халӗ тӗп тӗллев – ӗҫе ҫамрӑксене илӗртесси. Ҫак профессине суйласа илнӗшӗн пӗрре те кулянмастӑп. Урӑх профессине хама хам урӑх ҫӗрте ӗҫлеме пултараймастӑп эп. Только вот ҫак профессине юратса ӗҫлеп. Ҫынсене выльӑхсене сыватнӑ хыҫҫӑн вӗсем благодарить тӑваҫҫӗ. Тепӗр ҫынсем благодарить тумасассӑн та выльӑх чирлесен выльӑх вӑл хӑйне сыватнӑшӑн ӑшӑ куҫӗпе пӑхса мӗне благодарить тунине те ӑнланатпӑр эпир уже ҫакӑн чухлӗ 30 ытла ҫул ӗҫлесе ӗнтӗ. Медицина ҫынна сиплет, ветеринари вара этемлӗхе, теҫҫӗ ветеринарсем. Тӗрлӗ чир-чӗр сарӑласран вӗсен сыхӑ пулмалла. Паян какай, чӗрчун тӗрлӗ регионтан тата ҫӗршывран турттарнӑ чухне уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ку. Кӑҫал акӑ урнӑ чир сарӑлнӑран резерв фондӗнчен пӗр миллион ытла укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. 25 пин доза эмел хурса ҫак хӑрушӑ чир сарӑлассине чарса лартнӑ. Чӑваш Республикин кинематографистсен пӗрлешӗвӗн пайташӗсем Иоаким Максимов-Кошкинские асӑнса унӑн вилтӑпри ҫине чечексем хучӗҫ. Режиссер тата драматург чӑваш кино йӗркелӳҫи 40 ҫул каялла ҫут тӗнчерен уйрӑлнӑ. Иоаким Максимов-Кошкинский 1893-мӗшӗнче Тутарстанри Теччӗ районӗнчи Кӑнна Кушкинче ҫуралнӑ. Вӑл тӑрӑшнипе иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулсенче ҫичӗ илемлӗ картина тата чылай документлӑ фильм ӳкернӗ. Шел, нумайӑшӗ пирӗн пата ҫитеймен. Халӗ чӑваш кино еткерлӗхне электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗ упрать. Чӑвашлӑх туртӑмӗ ҫав тери пысӑк пулнӑран Максимов-Кошкинский мӗн ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайиччен пирӗн халӑх ытти нумай-нумай халӑх хушшинче хӑйне евӗрлӗхӗпе, пуян культурӑпа палӑрса тӑтӑр тесе тӑрӑшнӑ. Вӑл халӗ пирӗншӗн те вӑл кино темӗскер пек. Хӑйне евӗрлӗ архаизм та пулса карӗ вӑл. Анчах та вӑл вӑхӑтра вӑл чи малта пыракан технологисенчен пӗри пулнӑ вӑл. Тӗнчере кино аталанса кӑна пынӑ. Ытти халӑхсемпе пӗртан утса пынине пӗлтернӗ вӑл чӑваш халӑхӗ те ҫав вӑхӑтра. Вӗт ҫав. Кӑшт та пулин сыхланса юлнӑ ҫак киносене ӗнтӗ эпир, вӗсем ӳкернӗ вӑхӑтри киносене вӗт халь ним сывламасӑр пӑхса ларатпӑр. Кашни секундне, кашни минутне пӑхатпӑр. Ах, кунта мӗнле тӑхӑннӑ, мӗнле тумланнӑ иккен чӑвашсем, мӗнле ташланӑ иккен унта тесе, мӗнле йӑла-йӗрке пулнӑ иккен тесе. Чӑваш кинематографисен пӗрлешӗвӗ ҫитес вӑхӑтра Иоаким Степанович Максимов-Кошкинский ячӗллӗ наци киностудине йӗркелеме тӗллев лартнӑ. Производство тата кинопрокат ӗҫӗпе ӗҫлекен пирӗн организаци кирлех. Мӗншӗн тесен вӑл кино хӑй вӑхӑтӗнче Ленин каланӑ вӑл тимӗр хӗҫ-пӑшалтан та вӑйлӑ хӗҫ-пӑшал тесе ҫав фильмпе эпир халӑх мӗнле калас вӗрентме пултаратпӑр, чӑвашлӑха сарма пултаратпӑр. Ҫав вӑхӑтрах экономикӑна та аталантарма пулӑшма пултарать вӑл киноотрасль. Ҫӗнӗ Шупашкар канмалли кунсенче 55-мӗш ҫуралнӑ кунне уявларӗ. Иртенпех унта халӑх кӑмӑлне уҫмалли савӑнӑҫлӑ мероприятисем иртрӗҫ. Уяв кунӗнче ӑмӑр ҫанталӑк тӑчӗ пулин те Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансене ку пӗрре те хӑратмарӗ. Шӑмшака ҫемҫетме спутник хулари кашни картишренех тухнӑ. Воин-интернационалистсен урамӗнчи ирхи зарядкӑна кикбоксинг енӗпе Европа чемпионӗ Артур Шишокин ертсе пычӗ. Ҫак спорт тӗсне кӑмӑллакансен йышӗнче Михаил Игнатьев та пулчӗ. Ку спорт ытти спорт вӑййисенчен уйрӑлса тӑрать мӗнпе? Кусем профессионаллӑ спортсменсем мар, кусем паянхи куна простой рабочийсем, Простой хресченсем, кам паянхи куна спортпа туслӑ, пурте кунта килнӗ. Хӗрачасем те, арҫын ачасем те. Кунта паянхи куна ҫумӑр ҫӑвать, ҫумӑр та чӑрмантармаҫҫӗ вӗсене, нимрен те хӑрамаҫҫӗ, мӗншӗн тесен вӗсен вӑйлӑ. Вӗсем ҫирӗп. Раҫҫей Федерацине юратаҫҫӗ, юратаҫҫӗ Чӑваш Республикине, Ҫӗнӗ Шупашкара. Ҫак картишӗнчи ирхи зарядкӑна 100 ытла ҫын тухнӑ. Шӑмшака ҫемҫетме пӗчӗккисенчен пуҫласа пенсионерсем таран. Хӗвелтухӑҫ кӗрешӗвӗсем Чӑваш Республикинче питӗ анлӑ сарӑлнӑ. Ушу тата спортӑн ытти енӗпе ҫӗр-ҫӗр ҫын ӑсталӑхне туптать. Малалла спорта юратакансем кроссфит енӗпе мала тухассишӗн ӑмӑртрӗҫ. Ҫак спорт турнирӗ ҫӑмӑл атлетикӑна, гимнастикӑна тата йывӑр атлетикӑна кӑмӑллакансене пӗрлештерет. Вырӑнти артистсем тата ҫуртсен старостисем хула кунӗ ячӗпе илемлӗ сӑвӑсемпе юрӑсем шӑрантарчӗҫ. Ал ӑстисем вара пултарулӑх лапамне хӑйсен ӗҫӗсемпе пуянлатнӑ. Ҫак ырӑ пуҫару ҫултан-ҫул вӑйланса пынине палӑртаҫҫӗ кунта. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.